Azul fell-ak a gma. Irḥeb yis-k lxir. Isem-iw n tidet Xelfun Wiza. Isem-iw n temyarut Lidya n Ǧerǧer. Lidya n Ǧerǧer d isem n temyarut, Xelfun Wiza d isem-iw n ṣṣeḥ. Atan yedda-d dagi, seddaɣ-n-id. Nekkini usiɣ-d seg Yillu n Umalu, la dayra n Buzgan, d yiwet yebdan deg useggas 87, i bdiɣ s tmedyazt. Asmi semdeɣ taffa, zewreɣ-d adlis amezwaru i d-ssufɣeɣ i 2018, deg-s 40 isefra, semmaɣ-as Urfan n tsusmi. Sin ɣer-s, 2020, ssufɣeɣ-d wagi n tmedyazt daɣen, semmaɣ-as Imeɣban n ṣṣwab, deg-s 42 d asefru. Akken i d-ffɣen netta d wagi n tullisin, umi fkiɣ azwel Yurar-itt lmektub. Acku d tidyanin i yeḍran i d-seddaɣ deg-s, yelɛeb-itt lmektub daxel. Adlis amaynut i d-iffɣen di juin, à la fin juin 2023, fkiɣ-as azwel Ass-a mačči d iḍelli. D adlis i d-ijemlen aṭas lecɣal daxel, ama d timɛayin, iḍrisen, d wayen akk i d-icudden ar yidles n teqbaylit. U mazal heggaɣ ungal, heggaɣ tullisin, u ssarameɣ asmi ad d-ɣlin akka, ad nzen wigi, ad d-nerr ras lmal, ad naf s wacu ad d-nessufeɣ wiyaḍ. Ncallah. Llan les projets. Wejden, mi ǧǧiɣ-ten deg upisi-inu, acku ur zmireɣ ara ad d-ssufɣeɣ tura, tant que ur d-jmiɛeɣ ara ayen i s ara xellṣeɣ. S tmaziɣt akk i uriɣ kullec. Ḥemmleɣ tira s tmaziɣt. Ncallah, d ayen i nessaram. Ncallah. Xuṣṣen a gma, xuṣṣen mliḥ mliḥ imeɣriyen. Drus n widak ara d-tafeḍ ḥemmlen taɣuri s tmaziɣt. Maca idlisen-iw, ça dépend mukan, ttekkiɣ, tagi d tazrigt tis snat, ttekkiɣ ilindi, aql-i usiɣ-d i tikkelt tis snat ar dagi. Sen-iniɣ afud igerrzen akk i wid i d-iheggan leqdic-agi. Sen-iniɣ nessaram mačči d tikkelt taneggarut, simal ar zdat. U nessaram ad ilin imeɣriyen ara d-yasen ad ɣren ayen i nettaru. Ncallah. Tanemmirt-ik a gma. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer dagi ɣur-wen, ar Salon du Livre Umecras. Dɣa usiɣ-d, wwiɣ-d akkid-i taktabt, un recueil de poésie, iwumi semmaɣ Tiẓgi iḥulfan, anda d-jemɛeɣ yakk iḥulfan n umdan ar daxel n tektabt-agi-nni. Voilà. Voilà, acu zemreɣ ad d-iniɣ daɣen-nni, d tikkelt tamezwarut i d-rziɣ ɣer dagi-nni ɣur-wen. Iɛǧeb-iyi lḥal ayen din, mazal ad d-uɣaleɣ, ncallah, s wejdid nniḍen, imi aql-iyi sewjadeɣ taktabt nniḍen n tmedyazt. Ncallah ad wen-d-awiɣ ula d iḍebsiyen i xedmeɣ deg wayen yeɛnan tamedyazt. Voilà, tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Au plaisir.